Halo kawan-kawan semuanya, selamat sore, selamat bertemu lagi dengan saya, Hombing Ternak. Semoga kita semua baik-baik saja dan sehat-sehat selalu. Oh ya, salam sejahtera untuk kita semuanya kawan-kawan, dimanapun kita berada. Oh ya kawan-kawan, di sore hari ini kita akan sharing ataupun berbagi pengalaman ya tentang ayam kampung super. Dalam hal pemeliharaan ayam kampung super kawan-kawan, salah satu sering kita temui ataupun datang kepada ternak kita yaitu ngorok ya. Apabila kita memelihara ayam kampung super secara umbaran begini ya, salah satu tantangan yang datang terhadap ayam kita itu adalah penyakit ngorok kawan-kawan. Apakah itu penyakit ngorok? Penyakit ngorok itu kawan-kawan ya, penyakit ngorok ataupun gangguan saluran pernapasan yang diakibatkan oleh bakteri Mycoplasma gallisepticum ya, dimana bakteri ini berkembang. Salah satu penyebabnya yaitu kandang kita kawan-kawan bisa jadi lembab ataupun basah, tidak kita ganti serbuknya ini kawan-kawan, jadi mengakibatkan bau amoniak yang tinggi. Jadi karena bau amoniak yang tinggi itu, ayam kita ini bisa mengalami ngorok yang diakibatkan oleh bakteri tersebut. Dan yang kedua, kalau tadi pertama penyebab daripada ngorok itu yaitu bau amoniak kawan-kawan dari kandang kita sendiri. Yang kedua itu melalui udara yang tidak bagus ya, artinya hujan panas ya. Jadi mengakibatkan ayam kita itu kedinginan karena terjadinya hujan panas terus, bisa juga mengakibatkan ngorok. Dan yang ketiga itu kawan-kawan, ayam kita yang terlalu padat ya, sehingga saluran udara ataupun udara yang ada di dalam kurang, di dalam kandang kita kurang, sehingga ayam ini menjadi panas dan mengakibatkan ngorok juga. Dan yang keempat kawan-kawan, bisa juga diakibatkan oleh kandang kita yang terlalu pendek ya, artinya dari lantai ke atap itu terlalu pendek kawan-kawan ya, sehingga di dalam kandang ini terjadi panas yang berlebih setelah ayam itu besar kayak gini ya. Karena kita tahu kawan-kawan, kalau ayam udah besar kayak gini, di dalam kandang itu tidak boleh terlalu panas ya, karena itu juga bisa mengakibatkan ngorok ya. Jadi untuk mengatasinya itu kawan-kawan, apabila kita udah sempat buat kandang yang terlalu pendek, di dalam kandang itu untuk membantu peredaran udara sebaiknya kita buat kipas angin ya, seperti ini kawan-kawan ya, untuk membantu saluran udara di dalam kandang kawan-kawan ya. Dan selanjutnya kawan-kawan, yaitu nomor 5 yang mengakibatkan ngorok, bisa juga pemaksaan kandang kawan-kawan ya. Artinya setelah kita habis panen, kandang kita bersihkan atau kita cuci, belum nyampe 1 bulan udah kita masukkan DOC ataupun anak ayam kawan-kawan. Ini juga bisa mengakibatkan ngorok karena bakteri-bakteri ataupun kotoran-kotoran daripada ayam sebelumnya yang telah siap kita panen masih ada di dalam kandang. Artinya bau atau uap daripada ayam yang lama itu masih tertinggal di kandang kawan-kawan, karena kandang belum matang betul udah langsung kita pakai. Jadi ini juga bisa mengakibatkan ngorok kawan-kawan. Jadi untuk kawan-kawan semuanya khususnya pemula ya, apabila sudah tahu kita apa penyebab ngorok itu, otomatis sedini mungkin udah bisa kita antisipasi agar ayam kita tidak mengalami ngorok kawan-kawan ya. Karena ngorok ini bisa dibilang berbahaya juga, karena apabila kita terlambat dalam hal mengatasinya,
maka ayam ini nanti akan berlendir, artinya mata berair, merah bengkak. Nah, jadi untuk mengantisipasi ini ataupun menanggulangi ini sudah susah kawan-kawan. Jadi sebelum ngorok ataupun penyakit ini datang ke ayam kita ataupun kepada ternak kita, sebaiknya sedini mungkin udah bisa kita atasi dengan hal-hal yang tadi, apa yang menyebabkan ayam itu ngorok. Artinya apabila kandang kita basah ataupun lembab, sebaiknya serbuk ini kawan-kawan kita ganti ataupun kita tambah ya, ataupun pelapis ini. Dan apabila udara yang kurang di dalam kandang, sebaiknya bisa kita tambah dengan kipas angin atau saluran udara ini bisa kita buka semua agar sirkulasi udaranya bebas di dalam kandang. Seperti tadi, apabila kandang yang terlalu pendek bisa kita atasi dalam hal pembuatan kandang berikutnya. Kita buat sesuai ukuran yang standar untuk pemeliharaan ayam kawan-kawan ya. Kalau udara cuaca ya, namanya udara cuaca ya, kita hanya bisa mengantisipasi, kita tidak bisa berbuat banyak ya, agar ayam kita supaya sehat-sehat. Dan yang terakhir yang diakibatkan oleh pemaksaan kandang ya, artinya habis panen langsung masuk dios ya, sebaiknya kita hindari pemakaian seperti ini ya. Kita tunggu aja sampai benar-benar kandang kita itu kering dan bebas bau ataupun bekas ayam lama itu. Oke kawan-kawan, itulah sharing kita hari ini, semoga bermanfaat untuk kita. Sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa selalu berdoa kepada Tuhan agar kita selalu senantiasa dilindungi. Oke kawan-kawan, selamat bertemu di video berikutnya.